z nowej płyty. Mam nadzieję, że dobrze wprowadzili nas w klimat, który uprawia grupa, która za chwilę już w naszym studiu, grupa Inne Cafe, melodyjny, kalifornijski chciałoby się powiedzieć, chociaż ani Inne Cafe nie pochodzi z Kalifornii, ani Billy Talent nie pochodzi z Kalifornii, ale tego typu radosne, punkowe dźwięki przeszywają, dominują w tej muzyce. Utwór tytułowy z albumu Prawo na Szczęście, a za chwilę już w studiu goście. Ver tomu, že je niekde na svete tvoj najlepší svet. Grupa Inne Cafe ze Słowacji, a z nami jest Wratko i Marko. Tak, przedstawiciele tej kapeli, mówię przedstawiciele, bo Wratko jest śpiewającym liderem. Dobry wieczór. A Marko jest PR-owcem, PR, można powiedzieć? Menadżerem może powiedzieć. Menadżerem, ale też będziesz tutaj tłumaczył w chwilach, gdy to porozumienie, które powinno nastąpić, ja myślę, że nastąpi łatwo, ale gdybyśmy mieli jakieś kłopoty... To jak się powiedział, że się jak dogadamy. Jakoś się dogadamy. Jakoś się dogadamy tutaj. Ale wiecie o dobry wszystkim. Słuchajcie, Inne Cafe, płyta Prawo na Szczęście, to wszyscy rozumieją, prawo do szczęścia. I patrzę tutaj, ona jest wydana przez duży koncern płytowy. Tak. I tak sobie myślę, że tak fajna punk rockowa muzyka u nas nie jest wydawana przez takie koncerny. Czy to jest tak, że punk rock jest melodyjny, kalifornijski, popularny na Słowacji? Ja budem hovoriť po slovensky a skúsim hovoriť pomaly a myslím si, že dúfam teda, že nás budú rozumieť poľskí poslucháči. Ja na razie tak. Tak, takáto muzika na Slovensku v roku 1995, keď sme vznikli, nebola, ale ľudia počúvali scénu, dávno počúvali Offspring, dávno počúvali NoFX, počúvali Green Day a tak ďalej. A my sme vlastne vznikli na základe tejto scény, v podstate nás to tak oslovilo, že sme začali hrať ako Inne Cafe a presne túto muziku. A na začiatku veľké vydavateľstva, veľké koncerny ako Sony a blablabla, nás ignorovali. Povedali si, to je tak, jak si povedal, to je taký nejaký punk, čo nikoho nezaujíma. Tak sme si to vydali sami. Shotgun Production, moja firma, nejaká žiadna, som to vydal a zrazu bolo predaných okolo 5000 kusów. Czyli wszystko rozumiemy, chłopaki zainspirowani Green Day, Offspring, tego typu kapelami, sami wydali. Na początku zespolu to było tak, że jak się powiedział, że płyta wyszła pod koncernem, nie była możliwość celkom na początku w 95 roku wydać pierwszą płytę przez wielki koncert. To znaczy Wratko sobie sprawił swoje studio, nagrawacie, tak? I 5000 sprzedali, dobry wynik. Tak jak Bad Religion, tam Epitaph Records, Brett Gurewitz. No dobra, tak Brett Gurewitz zaczynał z Epitaph Records i został, a wy przeszliście do Universal. Dlaczego? Pretože ja som nechcel byť biznismen. Momentom, keď vydáš splitu, tak musíš ísť po rádiách, po médiách, po sklepoch, či je CDčko, není CDčko a tak ďalej. A ja som v prvom rade muzikant. Ja chcem robiť muziku a nech to niekto iný robí. A momentom, ako všetci videli, že sme predali 5000 kusov z prvého CD v 98. roku, tak všetky veľké koncerny prišli za nami a povedali, my vás chceme vydať. A pre nás bolo jednoduchšie vlastne dať to niekomu a nech sa o všetky tie rádia, o sklepy, o všetko postará. Czyli tutaj oddali się w ręce koncernów, które same do nich przyszły, bo 5000 to poważny wynik i same chciały zarobić. No i Wratko się zajmuje tylko muzyką. Jest to muzyką, on jest wokalistem i to było jako przedłuże problemów z tym, że zajmować się kompletnym produkcją i zdawać wąku te CD-czka, no tak to wzali wielkie koncerty. Ale czy muzyka punk rockowa w tej chwili jest grana na przykład u was w rozgłośniach radiowych? Czy jest popularna w takim, że ludzie tego, może, że ludzie słuchają, to wiem, ale czy media? To jest jaki punk rock, nie punk rock jako punk rock. Ta stara szkoła, jako jest Zona, jest Slobodna i dała psychoza, zespół, stare zespóły. Nagraliście tak, tutaj, tak. Nagraliście utwór. Cover na posledním albumu jest cover od Zonia. To się w radiach moc nie gra, ale to je jako stara szkoła, ale powiedzmy o Inne Cafe. I Inne Cafe jest czas od czasu czuć w slovenských radiach, tak, ale na początku było więcej, się grało, hej, i teraz jest taka scena, jak jest
dá sa povedať, že sem jak je na polským. I hip-hopová, i popová, i tak, hej, čiže je to tak rozdelené. Ale hlavné rádia, hlavné komerčné rádia hrajú ako tvrdý pop, ako normálne Lady Gaga a celá táto rádia, jak sa povie mainstreamové rádia, hej. A my tak tutaj nie robimy i gramy Iné Café, ciąg dalszy, utwór kończy. Iné Café zaśpiewał Kończym, ale jeszcze nie kończymy naszej rozmowy. Z nami wciąż jest Wratko, który tutaj zaśpiewał i Marko, który będzie tłumaczył, chociaż słuchacz pisze tak na naszym profilu facebookowym: spoko, nie tłumaczcie brata, szacun dla undergroundu słowackiego. Aha, czyli nie będziemy Takže super, netlumačíme. Ďakujeme polským poslucháčom, že nám rozumejú. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zawsze otwarty ten kanał komunikacji, nasz Facebook 4. No a my pytamy dalej, bo tak, mówiłeś, że w 95 roku grupa powstała, 90 parę lat później wydaliście płytę, duże koncerny, no i teraz mieliście popularność i w 2006 koniec. Kończymy. Dlaczego? To je dobrá paralela, teraz čo si použil. Ono to bolo tak, že mali sme zahrať tých už asi 1000 koncertov a každý rok sme hrali zhruba 100-120 koncertov, live, festivaly, hrali sme polský Woodstock, absolútny, po anglicky sa to super povie, Dream Came True, proste obrovský festival, kde bolo ten rok 400,000 ľudí, čo bolo pre nás niečo absolútne fantastické. O tým ešte povieme. Na Slovácii v Čechy je maximálne najväčšie festival, 20-30 tisíc ľudí, tam to bolo niečo absolútne iná planéta, takže vlastne človeku sa splnili všetky sny a boli sme všetci, celý zespol sme boli vlastne unavení z toho, taký že chcelo to pauzu a vtedy sme úplne vážne povedali, že končím, koniec Iné Café. Ja som sa začal venovať povolaniu pilota. No właśnie, bo ty jesteś pilotem, ale nie tam, że sobie latasz małym samolotem jakimś czy motolotnią, tylko ty pilotujesz Boeinga 737. Áno. Jesteś pilotem komercyjnych linii, tak? Lotniczych. Áno. A čo je úplne zaujímavé je to, že celé minulé leto som lietal z Polska za jednu polskú spoločnosť a vozil som Poliakov vlastne do Sharm el-Sheikhu, do Hurgady, do Grécka, lietali sme z Gdaňska, lietali sme z Varšavy, z Katowic, z Poznane. No tak, ale wiem też, że oprócz tego, że woziłeś polskich turystów do różnych egzotycznych miejsc, to wiem, że impreza z okazji powrotu grupy Iné Café odbyła się na pokładzie samolotu też, tak? Na pokładzie Boeinga? Zrobiliście lot specjalny i graliście tam, czy jak to wyglądało? Ono to jest tak, že na Slovácii aj v Čechy všetci vedia, že Vratko z Iné Café je pilot a to. A keďže sme dali comeback v roku 2010 a vydali sme minulý rok po 8 rokoch vlastne toto nové CD, tak sme to chceli nejak bombovo pokrstiť a bolo to ideálna možnosť ako vlastne spojiť to, že ja som pilot a zároveň som spevák kapely Iné Café. Tak sme to spravili tak, že normálne sa lieta záloga, posádka lieta vo dvoch, my sme teraz leteli v troch a mňa v kokpite vystriedal môj kolega a išiel som dozadu, keď sme boli nad Tatrami. Czyli wychodziłeś, dawałeś koledze stery. Áno. I przychodziłeś do gości. Do gości, tam boli novinári, žurnalisti, kamery, televízia, všetko, spravili sme krst nad Vysokými Tatrami a išli sme naspäť do Bratislavy. No piękne, to tak trochę jak Bruce Dickinson. Áno. Który z Iron Maiden, który też jest pilotem. No Bruceom Dickinsonom som lietal pred 3 mesiacmi v Bratislave. Ale ty spotkałeś się, tak? Áno, aj na našom Facebooku Iné Café je fotka naša spoločná, lebo bol lietať, on sa pozná zase s našou firmou, takže svet je malý. No tak, to pogadaliśmy o tym, że tutaj zainteresowania też inne, nie tylko muzyczne, ale doszło do powrotu grupy Iné Café po 8-letniej przerwie, ukazała się płyta Prawo na szczęście, no i jeszcze jeden utwór z tego albumu, Ani minutu. Grupa Iné Café w 4, a na naszym profilu facebookowym bardzo pozytywny odzew. Tomek pisze bardzo pozytywne kawałki piona, przybija wam pionę, chłopaki, bo z nami w studiu wciąż artyści, a z kolei Misza z drugiej strony granicy, chociaż nawet może z Londynu, on pisze, zaraz, nie miałem przeczytać Andrzeja, przepraszam, Misza pozdrawia was w polsku.
Len tak dalej. Ďakujeme, super. Natomiast Andrzej pisze tak, Slowaci a Polaci są różne narody, ale obydwaja milujú iné kafe. I wszystko rozumiem. Je to preto, že Iné kafe miluje obidva národy, aj Slovákov, aj Poliakov. A spomeňme našich bratov Čechov určite. Teraz powinniśmy powstać i odśpiewać hymny, no ale na razie skupmy się. Nie, chłopaki. Przyjechaliście do Polski. Mówiłeś, że byliście w 2003 na przystanku Woodstock i to było spełnienie marzeń i tak dalej. Ale jakie macie plany teraz? Co chcecie tutaj osiągnąć? Czy sprzedanie płyty, czy koncerty? Od momentu, keď sme zahrali na Woodstocku, nám strašne veľa poľských fanov začalo chodiť na koncerty až dodnes, až po dnešné dni. Takže to nás vlastne inšpirovalo po comebacku. Vlastne sme spravili turné Čechy-Slovensko, potom sme vydali novú plitu, zase Čechy-Slovensko. A teraz v podstate prichádza moment, kedy sa vraciame, alebo teda začíname sa venovať aj poľským fanúšikom. S tým, že vlastne v Poľsku sme hľadali kapelu, zespol, ktorý by bol nám blízky aj srdcom, aj hudobne, poľský. Rozumiem, že nechciałeś powiedzieć, że szukaliście tego zespołu. No, keď, to je trošku sranda. Keď sa povie, šukali sme, nie, zespolu sme šukali v Poľsce, na Slovensku hľadali sme poľskú kapelu, s ktorou by sme mohli pracovať a našli sme, okrem iných samozrejme, sme sa venovali scéne a prešli sme si strašne veľa kapiel. Nie tak szybko, poczekaj. Alebo po polsky hovoríš. Znáš mluviť po polsku. Známe mluviť po polsku, ale možno będzie lepiej, keď to fanovie si pýtali slovensky, tak to zostane slovensky, keď sa to páči. Ale... Czyli próbowaliście znaleźć kapelę, która by wam odpowiadała... Ktorá by sa nám podobala i muzične, i šercom, tak by sme povedali. Tak, i znaleźliście, wiem, że znaleźliście. Našli sme naozaj super kapelu, super chalanov, je to Lux Torpeda, vaša Polska. Ale Lux Torpeda to nie jest punk rocková kapela. Nie je punk rocková, ale je nám muzične naozaj blízka a je to fakt dobrá muzika. Myslím si, že každý, kto pozná Lux Torpedo alebo kto sa s touto kapelou už stretol, tak si asi urobí vlastný názor na túto kapelu a po takej komunikácii po takej komunikácii, ktorá dvoj-trojmesačnej sme došli k tomu, že sme sa spotkali s chlopakami, zatiaľ s manažmentom, s Tomášem, ktorého týmto pozdravujeme a dúfame, že po tom, čo s nami zažil pred 2 dňami, tak nás dokáže počúvať. Oj, nie mów, co tam zażywaliście, nie mów. Ale rozumiem, že dogadaliście się i co, będziecie grać? Dogadaliśmy się i będziemy. Týmto vlastne môžeme povedať, že Lux Torpeda bude našim špeciálnym hosťom na vianočnom koncerte v Bratislave. Sme naozaj radi, že 20, a to poviem aj po polsky, aj po slovensky, 21. decembra, 21. Áno, povedz ty správne ten mesiac, jak to je ten mešon správne po polsku? 21. decembra będzie naszym specjalnym głosem Lux Torpeda v bratislavskom prostredí našom. A później wy przyjedziecie tutaj? Później my przyjedziemy tutaj, będziemy na pewno aj my v Polsce grať s chlopakami, ale rok sa ešte len plánuje. Rok 2013 je teraz v plánu, takže nemôžeme my povedať, môžeme povedať, že na Lux Feste, ktorý organizuje Lux Torpeda, by sme teda v roku 2013 určite Iné kafe zahrá a takisto vieme, že pokiaľ bude reálne na budúci rok uskutoční Ilava Fest rokový, tak tam by sme zahrali tiež. Hej, čiže sú to také akcie, ktoré plánujeme na rok 2013. Czyli 2013 rok pod znakiem Iné kafe w Polsce. Z nami byli Wratko i Marko. Już się, wiesz, z tym językowym tym tutaj zagubiłem prawie. No ale co, Lux Torpeda będzie dobrym na pożegnanie? Ja myślę, że áno. Myślę, że áno. No to prosimy bardzo. Dziękuję za spotkanie. Dzięki. Ďakujeme. Pozdravujem všetkých. Ďakujem pekne.